Sì, la mia sete cafetiera express, in poche parole. Houston, abbiamo un problema.